Yes, as the ANC sent me to become the executive mayor of Bojanana Platinum District, I accept. Se ke mahoko a go amogela setilo sa bomeyara mogolo. Hlomo semmuso ya maloko a khansele ya sedika ya Bojanala e ne e tshwaretswe mo Civic Center ya Rustenburg. Maloko a makoko a dipolotiki le one a ne a tlile go ikanisiwa jaaka bakhanselara mo masepaleng o. Ntlo le halahala e ne tletse pholela ka boedidi jwa baagi ba sedika ba ne ba tlile go supa setopo sa nakedi. Meyara yo o hetsang go se hologa mme Fetsang Molosiwa a itlola ya nna ene yo a dirang tlhomo semmuso eo. Meyara mogolo o ne a bula molomo wa gagwe lekgetho la ntlha a ntshitse sehuba go bua le setšhaba sa sedika e le ha netehatsa gore o se kokometse. I pledge to discharge honestly, diligently, and to the best of my ability, improving audit opinion and ensuring that this municipality attain clean audit is our #1 priority. Mokhanselara Lucky Madiba ke mmusa kgotla yo mošwa wa khansele ya masepala o. Gape le mokhanselara Diremelo le ene o ile a tlhophiwa jaaka semesegolo sa khansele. Educating yourself will be part of your performance. As you deliver services to the community, we need also to improve our level of education so that we continue improving service to our people. From the organization that sent us here, Haraitlisa, Rumetsike Mokhatlo being the African National Congress, and Relebohe councillors of the ANC and all councillors for participating. We don't intend to turn this thing into an ANC branch, but to a council meeting where we are working with everybody, the opposition and everybody. But we must recognize, comrades, and celebrate it. You've been celebrating Botswana and others. So allow us as the ANC also to celebrate this victory. Amandla. Councillors, can we continue with the meeting? Ka hlomo semmuso e ya ketapele ya masepala wa sedika se ka ya gore ke tshimologo ya tsamaiso e ntšha e tla morago ga ditlhopho tse tsa malobanyana ha tsa dipuso selegae. Palo gotlhe ya bakhanselara ba masepala wa sedika ke 72 go akaretsa ba ba tlhophilweng ka tlhamalalo. Ka seemo se mo masepaleng o baagi ba sedika ba na le tsholohelo ya go tokagala ga ditirelo mo dingwageng tse 5 tse di latelang. Nna o reditse.